Biyag di tao. Faisa, adan visa. Ag-flight ako nito mabiit. Anya, Kamu dyanan na. Makaburudak mo't langin. Oh, di ka aglitay hani. Diyak kaya na makita ti kas taalangam. talaga gayam apatuluyan man ti umadayo. Sa labali, napardas ti panaglabas ti daw ita. Para itibuklan ta pamilya ti yadayo. Jud, panahon na ko. Agkasartang magsubliak, Faisa. Di nakisuksukat ha. Agpakpakaasyak. No, dagaron ka. Basti mo dagos, please. Saan nga taasi ka tirumbang apang ibagak iti kasta, Jud? Awan tirum ba nga pagdanagam kanyak. Tay ayatin ka, Faisa. Urayam ti panagsubli ko. Ay ayatan ka man, Jud. Di ka kumapalubusan nga mawan maramidak. Iso ati maibagak. Agsingsingpat ka. Kanagan-anad ka iti pagilyan o papanam. Hello, Jude. Agyaman timawag ka. Kailiw ka una yan. Inururay ko ti awag mo. Pasensya kan, Faisa. Italaan ay ka na kitigundaway ng umawag ka. Kat, kumusta ka? Kumusta ti trabahong kita abroad? Di nakpakadanagan dito eh. Tao kiyak. Medyo narigat ti trabaho. Gamang kabaalak. Agip turak para ka. Sikat inspirasyon ko dito eh. Jude, agan-anad ka ha? Wen, para ka, Faisa. Di nakisuksukat dito ha. Saan to apulos? Si kakit ni Ang mga makakita ka iti sa bali a babae apang isukat ang kanyak dita. Ulitot nga ibaga, Faisa. Sika na ngayon, tinaka-Italyan to'y puso. Ay, altan ka. Kahit urayan ti panagsublik, Faisa. Wen, si uurayakan ka, June. Sige. Tayin libas ko lang timbawag. Istrikto namin ti supervisor mi dito pabrika nga yan, me. Sige nga, Rudan. Aganad ka, ha? Urayak ti sumarunong nga awag mo. Bye. Rumarak nanang. Papanam nga yan ako. Mapanak ijay lugar tayo, June. Apay, anyat aramidem ijay. Nabayag naminan asaan ngay mauawag kanya. Inakagdamag kadagiti dadakkel na. Amamuda kaya, nagiti dadakkel ni John. Saan nanang? Agad kasano nga ruday tangay. Yam amok ti bagik. Asyak tinobya ni Jude nanang. Anya, sige nga rud, makaamu ka anak ko. Aganad ka iti pa nagbiyahen. Naimbag nga oras mo, ma'am. Mabalintag damag. Ha? Dito'y ka diti balay tagnagan iti Jude. Wen, apay ka di? At dala ko madamaga. May papankin ni Jude, kapsat. Sige, sumrag ka. Agyaman na. Ala, agtugaw ka. Anyat na mga may papan iti asawak. Asawa? No, kasta. Asawa na ka ni Jude. Wen, ngam, apay akas lang naglaat ka. Nagkasara kayo ka di? Saan ngam adan anak mi? Asino ka kadi? Gayam ko ni Jude. Sigod akatrabaho na ini. Adala ko man napatid ni ibagakan ko na. Iso na lang tadyak makontak. Ibagam ti kayat mga ibaga, tay bagak to umawag. Umawag day dyan madamdama. Ha? Ay, ni, isungag pa isun ti umawag. Mabit lang ha. Saanan? Sige, patuloy akon. Agyaman aklaan na. Sige,
Mapanak pa'y. Ada asawa kan anak ni John. No basta inalilaw na ni John. Kat papanam nga rodon anak ko. Mapanak ijay balay daan ti saling nanang. Anyat aramidem ijay ngay. Inak ag bakasyon nanang. Nagfailak-pay lang itilip ko ijay opisina. Diyak makatrabaho iti nasayaan. Kaya't kung iliw-liwag ti pagdaldalanak, nanang. Kat ala. Agan anad ka nga ron anak ko. Sumurot ako ma, takailiw kumatan ni antim asaling. Ngamawan mo't mangpakan ka dagiti dingwon ta. Sige, syaklatan tiyak bakasyon, nanang. Barang makailiw-liwag ak iti panagbakasyon ko. Apay anaaramid ni Diyot ti kastoy kanya. Apay nga inalilaw na. Una na siyaklaan kay ayatan na. Nga madamad gayam kabingay ko kankon na. Awan asin na. Pinangnamnaman ak lagayan miti awan. Ang sangsangit na't kayam ti lalaki akaabay ko to'y lamisaan nga ayan ko dito restaurant. Unay matapan na kay Ranranan. Ang sangsangit kami matanadwa dito restaurant. Anya nga tamat isang sangitan na. Ang punpunasan ng t-shirt na itiluanan. Tissue, sir? Thank you, Ading. Anya nga tamat isang sangitan na ito ang lalaki. Thank you, Titisyo. Ading, ha? Okay lang. Sa gayam ni Elmer. Faisa tinagan ko. At ang sakit eh, parikot mo, Ading. Nagsasakit ka ngamin. Kuha. Oray matsika. Agsangsangit ka man. Mabalinte, mag-ialbagan ka. Di na lamisaan mo, Ading. Ha? Sige. Alaam ti ka na. Tagkalamisaan ta. Nukas na. Agpatatay ti kamadasan. Uray siya. Inalilaw nak tinubyak. Kunana siya lang tinalaki, tibiyag na. Ang madaming gayam, kabingay ko kinkuana. Kasta ka niya. Ay, agpatatafay sa. Pinanawan lak na tinubyak. Nagitaray, itisigo danubyo na. Anyan apan nakairanranana, Elma. Nagpadaan talakit di matan nga inulila ni Ayat. Uwi nga ron. Ngam. Mabaling ka dito, makisinangad ka. Ha? Sure. Day talaga yan. Man nakigayam akmatkat. Saan la babae dagiti gagayam ko, pati lalaki. Nasayahat nga ron. Aywan, taga dito ka. Saan? Ang abahag lang dito eh. Dito itayan di trabaho. Nagtrabaho kiti may sa call center. Ha? No kasta, agpada ta call center ti pagtrap-trabahuan na. Ha? Kasta ka di? Iso na laang ta saan adito iti ayan ti trabaho. Ijay lugar mi. Ngam kayat kon ti ag-resign. Ta sumapulak laangan iti sabali a pagtrabahwak dito lugar daan ti. Kasta ka di? No kayat mo? Ag-apply ka nita yung trabaho. Kapag isu hiring da ita. Kasta ka di? Sige,
Kayat ko, Elmer. No kasta, ag-resign kan iti trabahong dito, anak. Wala nang umakarak ijay lugar daan ti saling. Anya, kalaat mo tayo taapang ngadang mo Kasla marigatan ak ngamin ang makalipat iti inaramit ti nobyo. No agtali na agdaklat ang dito lugar tayo, nanang. Ay, Pasensya kayo no ibati kayo pa'y laang, nanang. Ngam di kay madanagan. Tatunggal day off ko, agawid ak dito ay, nalakat makaamo ka nga rod Nuan niya ta mo mapagsaya atam, haramidam anak ko. Basta agan-anad ka kumaakanayaw. Auntie, kidawag ko maamakipag naidak pala dito'y balayo. Dito yak ngaminan nga trabaho. Wen, awan problema iti ita balasan ka. Husto tapno adda kaduak dito'y balay. Agyaman nak auntie, malang araw, dalosam tay bakante asilid, taijay ka nga agkwarta o kaanakan. Wen auntie, Pagkawanan na kuma, Faisa. Agayatakin kan. ha? Sapay ko ma, tas nakakagura isa. Ay ayatan kan. Elmer, awan tirong ba nga ikidawam iti pamakawan? Gaputag pa data itirik na. Ha? Nukas na. Ay ayatan nakmat, Faisa. Wan, Elmer. Oh, agkasartang nga ron din. Kasarada ako, sen. Wala. Kahit ka mga ikalay sa, Faisa. Umadan hindi kalay sayo kan ni Elmer anak ko. Wan, nanang. Sapay la kumata ison at talaga ti para kanya, nanang. Talaga nga inayat mo ni Elmer anya. Wan, nanang. Agad kumustamat nga iti trabaho mi di lugar daan ten. Nasayat lang ta, nanang. Nasingpat lagi ti katrabahwak. Kastamat din ti boss mi. Ay kud, nasayaan nga ro ano kasta. Ne, adda tao anak ko. Siya kon ti mangilukat, nanang. Kumusta kan, Faisa? Jude, Kahit ka makasarita. Pasalagan na kuma. Awanin ta sawak, Faisa. Nagsakit kat na tayo. anya. Anya, awatan manan ni Jude anak ko. Wan, nanang. Ay ayatek pa'y laang nga aging gaita. Ay kud, kasano nga ro den tinubium amay sa. Ilawlawag ko ti amin kan kwa na, nanang. Patyak ang maawatan nak dayjay. Ay na anak ko aya, kasano nulokon na kantumanan. Saan na, nanang? Nagkariadinan ulitan ti inaramid na iti kanlabas. Patyak ang maawatan nak, Elmer. Ngamin, amok aman nakaawat ka. Pangasim, Faisa. Di na ka mapasakitan. Inayat ka ni tigas taunay. Masig ako maganyak. Umadan hindi ka laysan, ha? I-cancel tanti ka, sarta. Lading itak, Elmer. Ngam ni Jude ti ay ayatak. Lugas na. Pinagbalin na klap ang nakiputas, Faisa. Sorry, Elmer. Ngam oray anyat aramida. Jak malipatan ti sigod an opi. Sorry at talaga, Elmer. Talaga siguro asaan adata ti para iti tunggal may sa. Kat padyak nga adda sa bali nga itad ti apo aparakan ka. Lipatan na kuman. Jak may ladawan ti kinaragsak ko, Jod. Ngamin, jak pulos ni namnama nga agsinom yan ta. Uli tagtag ti daw iti pamakawan ken ka. Gabay tinaramid ko iti kalabas. Uwan, napakawan kan, Jod. Jak gayam ka ba ilang timang lipat kan ka? Nga oray nakirelasyon akon iti sa bali.
Agyaman nak, tasyak ti pinilim, Faisa. Gaputa ay ayatan ka, Jud. Ay ayatin ka mat unay-unay, Faisa. Nasakitan iti husto ni Elmer. Isu siguro ang nagabrudan. Kalpasan ti kasaryo kan ni Jod, anak ko. Ha? Nakadamagan mo iti dayta, nanang. Kat ni Antim asaling Kanayon da kano nga agkita ide. Isu mo tinang ipadamag kanyak. Nagabrod ka nun. Masapol nga aklunan na ti amin. Tanarigat mat no ipilit ko ti bagikan kwa na. Nga uray at damat sa baling ay ayatak, nanang. Madamag kumanlaang anak ko. Inayat mo ni Elmer wano saan. Pinilit ko ti bagik anagayat kan kwa na. Tapno malipatak ni Jud. Ngam idinakitak manin ni Jud. Kaila at anapukaw tiriknakin ni Elmer, nanang. Ay, sapay ko mga rawdawanan ti rumso aparikot itinagbaetan nyo ken ni Jod. Sapay ko tanaragsak kayo itag nanayon. Faisa, muriga, tarak maringa agagas. Apay nga tangay. Kanayon matakastan. Itaray ka na nga di ospital. Sa, pagkabala no madamdaman na ito. Iyanak lang. Makapadanag ka ba, Jud? Iturok ko labita. May kato na madamdaman na ito. Iyanak man. Kitititanong sa uminumak. Bakit? Sige, mabit lang. Jud! Anak ko dahil Jaya. Paisa, apa yan? Anyag sangsangin tam. Ni Jud, nanang. Saan nga gangangas? Anya! Ay, kinasayat. Itaray tayo sa ospital. Para sa ispalpay tibyan ka. Jud. Apayan ang sapa, di pa ng pano mo kanya. Kunaklanwag na nayon ni anti kinaragsakta. Tanagsabat man anti dalata. Ngaman yan. Tanagsapa matngayam, di ba nang ipatim kanya? Anak ko, di ka una agladingit. Tama nga no ang sakit ti barukong mo. Awanan ti asawag nanang. Nagsapa ti pa nang ibati na kanya. Ala, aklunan tayo ti amin anak ko. Nagsaritaan di kanya abalayan idirabi iti maipapan iti sakit na. Sigud gaya mo nga da sakit na iti puso. Kat nabaybayan na kano. Saan na sinigod nga impaagaas? Inlimad na kanya, di may papaniti na itananang. Isoadya ka mo nga dagayam sakit na. Ala, agpatibkar ka anak ko. Malasatam tumutlaan day ta akan nubok iti biyag mo. Agkamang kakan ni Apo Diyos. Ay na, si kamot gayam kaanakan. Sumrag ka. Agyaman na kanti. Umay kayo kumustaan. Nasaya at lata ti kasasaad ko dito, ikaanakan. Ah? Ni? Adda lumabas akaro, anti. Ay won balasan ko. Itabundan ni Elmer. Dito'y ngamin tinakalamayan na. Tadda nagatang da asular kan balay da dito. Nasaya at mo, taimay ka. Makiatendar ta ititabon na. Elmer? Sino nga Elmer, auntie? Jay sigod anubyong idey kaanakan. Anya? No kasta? Natayan ni Elmer? Kunak no nagabron? Nagawid din Nagawid iti agsaksakit iti abroad. Kanser kanumod jay impatay na. Anya? Rabiin, Faisa.
Ada ka pa'y dito'y balkon. Hingka maturugan na anak ko. Jak makaturog nanang. Umuna kayon ang maturog. Kaslada na unaga pang panunutam. Ada ka di parikot mo. Awan nanang. Malmaldayak na ang amang pampanunot itinapagtanda jud kan Elmer. Ha? Agpadaan na tayo dagiti nagbalin apaset itibiyag ko. Apayakas jay. Ay, naira na siguro akas jay tiwagas ti pan nakatayda. Kan naira na anasapa da apim musa ay. Nanang, Kasta ti biyag ti tao, anak ko. Adda pagpatinggaan na. Amin tayo, agturong kan ni patay. Isu nga awan bumatuon wag nanayon dito'y rabaw ti daga. Adda amin gibus na. Isu amasapol sa ganaan tayo day taapagtaeng. wan matkit di nanang. Kan amin apasama kiti biyag ti tao, adda plano ti Diyos, anak. Isu nga ikamang tayo amin itinamarswa. Dan yaman na pagdaldalanan tayo. Ta isulaeng ti makatulong kada tayo. Biyag ti tao. Rita, huyuga ka nun ni Sir Mauro amang itulod kin ni Ma'am Ije Airport inton bigat. Di ka sumuro? Ay, saanan? Aglabaak pa'y ami. Naurnong manandag iti labada ta diti balay ti amo ta. Sige nga Rod, tano siya, kayat ko ti makapasyar. Iso asumuro takin ni Sir amang itulod kin ni Ma'am. Kaano ka di manin nga agawid ni Ma'am Feli dito'y Pilipinas, Sir? Kalpasan man ang timakatawan, Ami. Mabayag man nga Roden, santo agawid, Sir. Wan, mabisin ako na. Tila saya, manganta pa Ami. Dumagas tayo ti may sa restaurant. Ato iti kutsara kang tinidor mo, Ami. Di imak, Sir. Apay ang pinagpatan niyo. Nagpintas ka, Ami. Kasta unay pa ng putput na ginakulap. Sana parparangan. I love you, Ami. Nukayatin na agbyag ka na namay. Itid ko Ami na kasapulam. Sir, Saan lasi ka titulunga? Agraman pamilyan. Maayat ng lakit di. I love you. Sir. Amok anak lahat ka. Iso sige. Ika nga iti gundaway mo ngagpanunod. No ti asawa ti pampanunutem, awan ti pagdanagan, taday jabrod. Baruak manan, no awan ti asawa iti dinan. Ulitek, ayayatin ka, Ami. No aklunak ni Sir Mauro, adun tanti kwarta. Magatang kunto amin na kayat ko. Ninginaan akawas, gadgets, kan maikakto pa'y ni tatang iti kwarta na iti binulan. Ami, papayaban na ka ni sir. Ha? Apay ka no? Diyak ka mo. Mapan ka iti silid na. Adan sa napatag nga ibaganakan ka. O sige, agyaman na Rita. Nagdurugam idi rabii. Di ka matan nagsubli dito silid ta. Ha? Ay, ko ha, ijay sanas. Diyan kong simrat dito sila na taamangan numalukad ka. Anya? O sige, tagrubata. Ni, papanam. Agawin lang ijay lugar mi, Rita. Nagswildo ka na yan, anak ka. Uwan tatang. Apay, di makilaya ti sweldaw. 5,000 pesos mo ti awa mau. Ko ha, bimali ak ngamin tatang. Ay, awan to masweldo mau. Kabinalim mo gaya main. Ayos laang tatang. Gumatang kayon iti masapsapol yun dito'y balay. Tainton agawid ak iti sumaruno. Ikang kayo to iti paggatang yu iti yero. Tasukatan nyo ti abot-abot ayero to'y balay tayo, tatang.
Kaya't mo ti mataon, iti balay dito'y syudad kunam, honey. Uwan ko mahani. At damat dagiti nalaka a house and lot ditoy. Uray basit. Basta adda pagyanak. O sige, mangkita to, iti nalaka a house inland. Tayo so ti regalo kan ka, honey. Agpaiso, hani. Basta para kan ka, honey. Basta pakaragsakap, ipahay ko. Agyaman na, hani. Nakasingsingpot ka talaga. I love you. I love you too, honey ko. Di ka natagari. Ti asawak, ti umawawag. Sung batak diit. Amom friend, siyak ti madandanagan iti kastangar aramidam. Jak to payagdanag. Si kanto lakit niya. Kasanungay no maamon ni Madam Dar aramidan nyo. Di nan tumaamuan. Malaksid ano ibang gamrita. Ay, manjak mo't Manjak kaya ti may ramraman dita. Matlagayam. Di ka kati agdanag. Amok tar aramida. O, teta. Pinatgal kong tigita mo. Magustuhan ka di lang, honey. Wow! Nagpintas abalay. Sana dakkel. Ngam nag-cute abalay. Oh, thank you, honey. Oh, you're welcome. Gayam ko tiyakin pala ito ito. Iso, nagtawaran. Agyaman na, honey. Promise, di kanto isukat iti sa bali. Si kalaang ti ayat na, aging gatong palbiyak ko. Si kalaang tinangibagaak iti dayto rita, taamok adinak to ipasubo. Nakabutbuta nga talaga tar aramidan. Putdam ko man ti relasyon nyo kan ni sir. Amom mat nga da asawa na. Diyay ko mabaro ati pagkirelasyon na. Rita, praktikal ti biyag itan. An-anwam ti baro no awan mat kwartana. Kas makitang mat friend, adan balay ko. Ay na, sumapul kakit di matan itikas kin ni Mauro. Tay maitid na amin akid dawam. Ha? Manjak, mabutangak. Pagbutngam ko ma. Basta saan kayo amabuking, awan problema. Kasapulak ti kadwa dito'y balay ko, hani. Mabutangak ngagmay sa dito'y, no kasti nga awan ka. Tabisi ka mat itinegosyo mo kwa. Ay, sige, tagsa pula kiti agbalin na kadikaduam dito eh. Kaya nagbalin mo tayo nakatulong mo. Diyak kaya ti babae, hani. Lalaki, tapno at the bodyguard ko. Amumat nga adon ti managdakdakas ita. Wala niya. Sige, tagsa pula. Kung diyak kaya ti saan ko nga am mo. Diyay amok ti tangdanam amang kadwa kanyak dito, hani. Sino nga ron? Mga nod na may rekomendam, honey. Ni Rolly, jay driver mo iji balay mo. Anya? Di mat dua dagiti driver mo. Sige, tapaunag nga ron ni Rolly dito eh. Basta ilimad talang di amin ka data. Tapno saan tama daksan, honey. Rolly, nagsagad na ka tamayakar ka iti pagtrabahoan. Ha? Pangyakaran nyo kanyak, sir? Iti may sa balay ko. Driver bodyguard mo't lang ti trabaho mi jay. Ni, asino ti manihwak, sir? Ha? Ami, apay nga da ka dito eh. Kuha. Uwan, tadituya kung nagtrabaho, Rolly. No kasta, duwa tang agtrabaho dito eh. Ora siya. Dito yun ti pagpayak kas driver ko na ni sir. Di nasaya at nukas na. Nakita mong tagbalin nga amon ta dito eh, Ami? Saan pa eh? Tawan da dito eh. At daamin ijay abroad dagiti anak ni sir. Anya? Kat asino nga rito eh, manihwak nga eh. Katsyak numapanak makityan da, Rolly. Duha talaang nga da dito eh. Ngam no da duma, umay dito ni Sir Mauro. Anya? Hani, agawid ako may iji lugar mi. Inaksarungkaran ni tatang ko. Kasanungatan. Sa pwede seminar ko italawas. Saan ka makuyo? Okay lang, hani. At damat ni Rolly ang driver ko.
Sa bagay matkit diya. Kinmaysa, liklikan tati kanayon nga agkuyong gani. Taamangan numakadlaw na. Kit ipulong dakin ni Madam ijay abroad. Husto ka, hani. Sa nabali, takanayo nakmad nga umay dito'y balay mo. Han, awan balon ko nga agawin. Awan kwartakon. Sige, sige. Ikan ka, hani. Hotel mo tayo mayan tami. Agpalabas ta pa itirabi dito, Ronnie. Ha? Kunak man no, agawid tayo di balayo. Intun bigatan. Kaya't kunta ginana. Anya? May isa sila ti pagturugan ta dito hotel, ami? Una, tapno makatipid. Uray ko man, dua ti kama dito eh. May isa amit. Dito yak langin datara maturog. Saan? Umay ka dito yung kama, taagabay na. Ha? Ronnie, nabayagan na crush ka. Diyak mauray ti panagdaton mo kanya. Iso asya kunti agaran. I love you. Ami, anya ka din dito may pagbagam. Agkatrabahoan ta. Apay, dakas ka din no agim nayat ti agkatrabahuan. Ha? Saan mo na? Balasa nga, baro ka. Agpada ta anawaya. I love you, Ronnie. Kinlugan iti inosaryo anak ka. Lugan ti boss mi, tatang. Impabulod na. Nasingpet ngamin ti boss mi. Anya? Agbakasyon kami pay laang iti makalawas kin ni Rolly ditoy, tatang. Kaya't kano ni Rolly ti agpasyar ditoy. Ay, ibaga man ti agpaiso anak. Nobyong ka di day jay arulay. No ibagak awan, kaya't yung kadi apara kanya. Nasingpoy laki day. Apay kindi na jak kayat. Maipasigurado kada kayo ang nasingpet ni Rolly, tatang. Ngam saan kami pa'y nga agkasar. Adayo pa'y ang mapasamak dayta. Ayun, ati kwartayo, tatang. Nagsweldo ka? Wen, ala, idulin yung dayta. Tapno adda paggatang yung iti abastoyo. Kanon gayam, iti pa nagsubli mi ijay syudad. Sumurot kay to, tapno makita yung ti balay ko. Balay mo? Ada balay mo ija syudad? Wen, tatang, basit la balay, ngam cute. No kayat yung agnaod kayon ijay. Ado dagiti mula kendingweng ko dito. Jak mapanawan. Agore ka. Nangalamitin gatang mo iti balay. Nangabakak iti pusta, tatang. Pusta iti? Basta pusta. Di yun amon, tadi yung la maawatan. Online apustaan day jay. Nagsublitan ni Jesuda dami. Ang mga nung sa pulan na tani sir. Saan? Tamakalawas nga awan ni Sir Ije Balay. Adda seminar na. Anya? Agpasyal takit di. Adda matlugan ta. Mapanta iti kayat ta papanan. Siyak ti makamu iti amin. Rolly, naragsak ka kadimit laan. Kwa? Rolly, adda na pasamak iti nagbaitan ta. Ngam, kasla di nakpayla ay ayatan. Pasensya ka na. Nga maging kita. Kasla makmaklaatak pa ilaiter aramidem. Nagado pa iti kwartam. Pangalalami ti kwartam. Kit agpada tamot la iti sweldo ko ni sir. Ay na, ado ti sideline ko iti online. Iso adikan mas daaw. Mala, agrubat takit din. Tainta agpasyal. Imbaga kon kinitatang ti may papan iti relasyon ta. Ngam di ta pala ibagbaga kin ni Sir Mauro ti may papan kadata. Taamangan noong tan na ta. Ha? I love you, Ronnie. I love you to, Ami. Kumusta te pa nagbakasyon mo, honey? Maya, nakaragragsak ka ni. Naginiliw kami iti husto kini tatang ko. Okay nga ron. Ato iti kwartam. Nangirura iti kwarta iti bangko tapno adabos musam. Oh, thank you, my love. I love you. I love you too. Oh, kwartam, Rolly. Gumatang ka iti kawas kan sapatos mo. Saan? Jack mo't agdaw-dawat iti kwarta kan ka. Basta alaamon, taintan to ag shopping no madamdama.
Urayin ta arumar ni Sir Mauro sa tanto matermual. Nangalam ka di manan iti kwartam. Mabalin ka di, Rolly. Di mun amuan no paggap-gapuan ti kwartak. Awatom kumalatan ti anyaman nga itid ko kan ka. Di kan agdamag-damag, Rolly. Ada na pasama kiti nagbaitan tami. Agkasarta ko man. Tapno maarami dati kay kayata. Saan pa'y? Diyak pa'y nakasagana, Rolly. Kaya't ko pa'y tagpapas iti kinabalasan. Ami, adi mo kaya mo? Ha? Ay, mabiit lang ha. Ay, ayaban na ni Sir. Manipod adda kami dito'y kanyami. Kilaat ngay manuti kwartana. Papayakas jay. Tunggal adda ni Sir dito'y. Nakakulong dalat ta niti silid ka ni Sir. Anya nga tati papaaramin ni Sir Mauro kanyami. Rolly, nakita kayo din namin san ka ni Ami ijay mall. Naka-holding hands kayo mo. Kwa. Ibaga man tagpaiso kanya. Adda ka di relasyon nyo? Kwa. Diyak ilibak rita. Adda. Saan pa nga amo ni Sir Mauro? Ay, kunak tupay kat. Rolly, jak dadadaulan ni Ami kan ka ngam masapol ang maamuam da ito eh. Tama nga no maipasubo ka no itultuloy mo ti makirelasyon ka ni Ami. Anyat kaya't masawan, Rita. Anya ka din nagita nga ibagbagam, Rolly. Anya a relasyon nga ibagbagam. At asawa ni Sir Mauro. Apay kumaamakirrelasyon na kankwana. Ibagang tiyagpaiso anak. Agsinatan no di mo aklo ng damin. Sana, di na kumamot sinaan, Rolly. Amumat no kasano ti panagayat ko kan ka. Ibagang nga ro tiyagpaiso. Tabarang mapakawan ka pa'y. Uwan, ngam sina ako ni Mauro para kan ka. Si Katipilya. Isumot lagayam nga ti kwartam. Kinadda pa'y gaya man balay mo. Balay ta adwa da ito'y. Sina ako ni Mauro. Tadwatan nga agnaad dito'y. Anyan ta ito'y anaambak. Ami. Agawit ako ni lugar mi, sir. Inaktulungan ti amak nga agtalang takaasimat. Apayin, naumakan nga trabaho dito Rolly. Saan mat? Agam kahit kula tulungan ti amak isay, sir. Lakay mo't ngaminan. Sige. Sige ti maka mo, Rolly. Agpasapulak nga ro, diti kasukat mo. Mauro, aday pa ka. Katsapay lang ko mata maawatan na. Anya day tahani. Diyak ngamin kayat ngagbalinak akabit itag na nayon. Kaya't kukumamat tay mabukutak tagbalin nga asawa. Kabukbukutan nakman. At day jabro ti asawa. Sagpaminsan lang agawawid dito Pilipinas. Basta, nabanog ako, Mauro. Kaya't kukumamat di maikasarnak ti lalaki. Apay akas na ti bagmagam. Apay, ada nangiswa katam kanyak. Awan, nga maumuma akong iti kastoy a sitwasyon ta. Ti panangilimlimad ta iti relasyon ta. Anya nga ron ti kaya't mo mapasama kita. Agsinat ako man, Mauro. Aniya. Sige. Diyak ipilit ti bagikan ka. No naumakan kanyak. Sige. Palubusan ka. Agyaman na. Sige. Pumanaw ka nga rodan. Di mat, balay ko da ito Mauro. Apay apapanawan na. Siya tinainagan iti na ito balay. Iso nga awan karbengam amang tagi kuwa iti na ito. Ano? Ala, pumanaw kan. Ket awan na pulos ti ala makagawaam ditoy. Takwarta kamin tinaigatang ka na kita. Ket di ka matanagan. Diyak pabayatan na gitin intet kukun ka. Ala, pumanaw ka. Hello, Ronnie. Sa dino ti ayan mo. Agkasarta ko man, tapno agdan natan. Ladingin na. Ngam lipatin na man. Sorry. Ngam awanan ti panagayat ko kan ka. Pakawanan na kumano nagulbudakan ka. Nagsina kamin kin ni Mauro. Pinapanaw na kun iti balay na. Sumapol ka lang iti sa bali nga ayatan. Sige, bye. Hello, Rolly. Oh, anyan. Ala, aganad kay ti panagawin mo, Ami. Agyaman na Rita. Agawid ak nga ima-ima. Tawa na pulos kwarta. Adoy,
Alam dito basit atulong ko kan ka, friend. Agyaman na, Rita. Nagsingpad ka kanya. Masyanak namin na talaga kan ka. Kat nasayaan ata nakaamiris kan. Wan, Rita. Mga baruanan akon. Jakon ulitan tinaramit ko. Tiamo, bumakna nga kon babaan kin ni Sir Mauro. Nagbitut. Ala, nasayaan kit dita nakapanunod kan. Kat sininaamon ni Sir Mauro. Di mon inure adakdakas pa iti mapasamak. At dapay kung daway mo ang ilintag iti nagbigtutan, friend. One friend, katagyaman na kadagiti pang magpagam. Biyag di tao. Ang order ka pa itiara kayo naman ta pare natin. Kahit pa pa ito minom. Sigurado ka ba ilang pa iti uminom, pare Rigor? Masigurado ko dito pare natin. Kahit ko lang amin ti maliliwa. Ha? So kayat ko tagrenak iti arak. Ita lang aramidam dito ya, pare. Saan nga sigod nagbarbartag ka? Pare. Mabalin nga ibagam, di makagapon. Mabay nga agbarbartag ka ita. Okay. Ya kahit naglilibad kang ka, kaputo na singit na kayo. Ibaga akong ti makagapo. Jakon ay ayatan ni Maris nga sawak. Anya? Pagno tinangid mo pare. Jakon ay ayatan ti asawa. Kahit kung ti makisina ken kuana. Agpanunod ka na imbag, pare. Masigog ti asawam. Ita, panggap mo nga isina. Tsaka mo, nawa pa yung kilata nagbalik tiriknak ng kuana. Awan kan kuana ti ugali asap sa pulag ti may sa babae. Anya? At pa nagbapawik ang asawa kan kuana. Takal ti pa nagbapawik. Dahil sakit din tilimbong ti panunod mo, pare. Ita ba ti pa nagbabawi, mamasikugan ti asawam? Pare, Agpanunod ka na imbag, pare. Sana nasaya ti panggap mo mangisina iti asawam. Barbangon ng asumangpat ka, Rigor. Masansanan nga aramidam dayta. di mo latan ikas sa kaso ti Aramidak Maris. Mapana ko niti silit, kahit kung ti maturo. Mabit lang, Rigor. Kaya't kung agsarita ta itinalapat. Indan bigatan ti panagsarita ta. Makaturturo ako. Adda ka di parikot ka data. Iso akas tayo. Tinunak mo't ngayon itong bigatan ti panagsarita ta. Kahit kung ti maturo. Masansanan ti panagbartak ni Rigor. Kan mariknak alim mamiis pa yan ti panakilangan na kanya. Apay nga taakal na at ti panagbaliw tirik na kanya ti asawa. Oo, apay asing lang tinagawid ito balay, Rigor. Apay adi mo kakuyog ni Maris nga asawa. Kaya't ko natiyag may sa papa. Isadya ko nin kuyog ni Maris. Kat? Amo ka dito asawa manakluwas ka dito yung syudad. Saan papa? Diyak nagpakarakin ko na. Anya? Kasano no sa pulin na ka? Kinsana rin ba nga panawam ti asawa mo? Nagrunakit masikugan. Kabaalan ng tibagina. Sana na masapol pa yakan mo ag iti unag tibalay. Mabit man lang, Rico. Matikawa kiti bagbagan. At daka di saan nyo nagkinaawatan ka ni Maris. Sana kung nagpalpalikaw pa'y papa. Jakon ay ayatan ni Maris. Anya? Pudno papa. Jakon ay ayatan. Awan panagayat ko kinkuana. Jak matamo no apay akila at ti panagbalik tiriknak kinkuana. Kasla asilangan ti marikiriknak para kinkuana. May saka ama agrigor. Di mo amo ti sasawag. Amok ti sasawag papa. Ibagayon ti kahit yung ibaga kanyak. Basta nagbaliwan ti panagayat ko kan ni Maris.
Mawata kita no apa akila ti panagbaliw tirik na miti asawam paririkor. Ha? Tika di babaya kakuyog mo itay ti makagapo? No apay akayat mong ti makisina ka ni Maris? Nakita mo nga sa bali a babaya kakuyog ko itay, pare. Wen, nakita kayo iti may sa restaurant. Saan laday ta? Nakita ti panaginagak yo. Iti agpakadakan nga umadayo. Anya? Luklukon ti asawam pare. Sana nasayaday tangar aramidam. Pare, imbagak mo tinadya kon ay ayatan ni Maris. Naibaw ingan iti sa bali a babae iti panagayat ko. Iso din akong babalawan, pare. Talaga saan kon nga ay ayatan ti asawak. Makalawas asaan ka nagawid dito'y balay, Rigor. Nagdandana ka. Gaputadyak makontak ti cellphone mo. Pasensya ka, nonjak nagpakarakan ka. Kan, ingagarak nga nito ti cellphone ko. Anya, Kan sara na masapol pa yung ilawlawag ko kin kati amin. No apaya sa anak ang nagawid dito balay. asawa na, Rigor. Rumbang laang kumaamaamak no sa dino ti pampamanam. Apay ang nagbaliw kamatan kanya. Anya ti rason. Saan kamat at sigod akasta? Pakawanan na. Ngam saan kan nga ay ayatan. Anya, Nadatik pa iso. Saan kan nga ay ayatan. Awarin mariknak a panagayat kan ka. di mo kumasawan ti kasta, Rigor. Inkalay sana. Nagkari ka asyak laang ti ayatan. Wen, nagkariak nagpaiso. Ngam babawi kung day ta akari. Naamiris ko, asaan ka gayam nga ay ayatan. Anya, Ala ako nagiti kagawaak. Kat pumanaw ako niti panay. pang-asim, Rigor. Di ka pumanaw. Ay ayatan ka. Di naklatdan, Maris. Nakapangit din ako. Kaya't kung ti makisinakin ka. Kasta ka dilatan. Panawan naklatan ajak pay amuno anya at talaga ti rason. Anda ka din sa bali a babae itibiyag mo. Wen, addan kasukat mo di pusok. Diyos, Iso tinakarit naak itinapudno nga ayat. Saan kat kasi ka? Talaga dadalan ti limpong ti panunot mo, Rigor. Apay nga inyawid mo dito'y balay ti babaim. Nagsina akon ka ni Maris, papa. Pinutod kon anaming pinsan ti relasyon mi kas agasawa. Aniya. Nigayam jingkit ti kayat ko. Iso, tinakarik naak itinagpaidu mga ayat. Adakin ko na tigalad ti may sa babae asap sa pulat. Diyak kanunungan tinaramid mo. Nakakaasilang ni Maris a pinanawam. Nagrunak at masikog. Diyak ba't pagtalikodan ti anak ko nga day ti saklolo na? Siya aming tagastos iti panagpas ngayon na. Aniya. Nagsaritaan min day ta abanag papa. Amin to akasapulan ti anak ko, ipaay ko. Sa anak to nga agkurang iti agbalin nga anak ko kan ni Maris. nanang, Maris anak ko. Si kamot gayam. Kanapay nga daimot mo adakal abag. Pastragandak kumapay nanang. Ala, sumrag ka anak ko. Langampay tinabambanaw. Ay mabitla ang tayalaan ka iti kanam. Sana, nanang. Sa anak pa'y amabisin. Ha? Awan matlat ganas ko ang mga nanang. Ay sos, apay anak ko. Adda ka di parikot yung agasawa. Nanang. Nay, apay nga agluwa ka mutan, Maris anak ko. Pinanawan na ko ni Rigor. Anya, nakidanang iti sa bali a babae. Pinanawan na ko na namin pinsan. Nagsakit na ito'y ngay naramid kanyak ni Rigor, nanang. Nagdagsan iti barong. Mapana ni Joy Beauty Salon, honey?
Agawid ak tumatlangan agos, kalpasan amariban tibuok ko. Okay. Si kalata ti makaamon, Jinky, honey. Saan akong ngagbayag, honey? Bye! Masansa na rumwar ni Jinky Rigor. Sa dino ti papapanan na. Mapan ka no iti beauty salon, papa. Mapanlag pariban. Ja kurso na dati pa nagkawkawis na. Nagkiting dagiti susuot na. Papa, Kurang na lang na... Jak kaya tabaliksan. Basta jak kaya ti pa nagkawkawis na. Ayan ti babaunan, papa. Apayasap sa pulong ti babawanan. Agpay saganak iti kanak, mabisina. Kabalam mo ti mga isagana iti kanan. Sana na masapul pa'y nga isagana ti babawanan. Anya? Saan ka, senyorita, iti da ito'y balay tapno aramidem ti kayat mo. Numabisin ka, agluto ka iti kanan. Okay, di ka nga rudan agungat, papa. Madadaan lang ti kinataer mo no agungat ka. Aniya, Amon, sanak ngagpilpili iti lalaki. Uray lakay, basta gwapo, kayat ko. aniya. No kayat mo, ilutuan ka matan iti kanam. Nalaingat ka agluto. Siguradong ama gustuhan, papa. Iti da ito'y gaya maklab. Tinakamamuham ko ni Jinky, pare. wan pare. Apay umisim ka. Anda ka di makapaisam iti imbaga. Naku na iti kanya, akas ka ni Jinky ti kayat mo iti maysa babae. Anda kan kuha na ti galad ti maysa babae kayat mo. Ha? Pare, sapay la ko ma, tasana masaya tirik na iti ibagak, ha? Agam may sagaya mamanala iti klab, tinangisukatam ka ni Maris nga asawa. Ha? Panag ko na mga ta, agbalinto na ragsak ti pamilyam. Ken nagnanayon nga ta, ti ayan-ayat yo. Ano ti kayat mo asawan, pare? Agamiris ka pare. Amang ano nakaulaapan ng tilimbong ti panunot mo. Well, napintas ni Jinky. Hangap, kastoy mat aklase ti pagsapulan. Pare, Masiguradong nga ta, si ka lang ti lalaki iti biyag ni Jinky. Agpanunot ka na imbag, pare Rigor. Dakulan ti tiyan mo, Maris, anak ko. Dandan ika nagpasngay. Wala na. Nakakaasin to lang ti anak ko. Gaputawan ti mabangunan ng ama. Maris. Tiyak to baybayan ti anak ko, nanan. Ingkari kun day tayo ti bagi. Diakon namnamaan pa'y titulong nga aggapo kinirigwar. Anak ko. Diak to awatan dagiti itulong na iti anak ko. Kabailak abyagan nga may sa ti anak ko, nanang. Maris, anak ko. Inaklon kumatan anaming pinsan ti panagsinami kinirigwar. Diak ipilit ti bagik kanwana. Inalilaw naklang. Maris, aramidak ti amin amang padakkel iti anak ko, nanang. Ay na, lalaki iti impas ngay mo, Maris, anak ko. Siyak samot ti karuprupa na. Saan kat asik ka? Sika talaga, nanang. Joke, joke, joke. Ay na, maragsakan aklaeng. Gaputatan apukok. Ay na, naglukmag nga ubing. Wana nang. Ala, di ka pa'y unay aggaraw, anak ko. Makapadakas kan ka. Siyak pa'y lati makaamaw iti apukok. Panagkunak. Nagpasngayan ni Maris. Di mo ka di mapansarungkaran iti balayda? saan man, papa? Nagkariyak hindi ka ni Maris asak ti makaamo iti amin nagastusan na iti anak ko. Agluwasak iti kabita na panawin, papa. Kaya't kumuta makita ti anak ko. Kasanugaya mo di pinanawan nyo abalayo ka ni Maris.
Impaabang ko niti sa bali atao. Jak mo't lakayatan ti agna iti dadya balay. Anya. Ngala, jak pa'y lakayat pagsarita ang laita papa. Romara, inaksukunan ni Jinky iti pagtratrabahuan na. Nakapalas ka matrigor? Sa dino ti papanam? Kwa? Mapanak iti balay daan natan. Adala pagsaritaan mi. Di na ka di ikuyog iti balay danatan? Ha? Oh, apay adi ka makasumbat. Di na ka di ikuyog ko na? Eh, pasensya kan, Jinky. Adala na pati ka pagsaritaan di kaninatan. Ulbod ka, Rigor. Ha? Di nakman ang lilawan? Saan aninatan ti mapan mo sarakan no di kat ti ex-wife mo? Anya? Bigtut ka di ti atap ko ang mapan mo sarakan ti ex-wife mo, Rigor? Okay. Jakon paglibakan day ta, Jinky. Tilang anak ko kenkwana ti kayat ko ang makita. No ipilit mo ti Romual, di naktumatan makita, Rigor. Anya? Agpili ka. Pumanaw ka? Wano siya ti pumanaw kat di naktumatan makita. Jinky. Sa anak amang rabrabak, Rigor. Talaga apanawan ka no ipilit mo ti kayat mo. Tandaan am dayta. Anya law na itinakitam ka ni Jinky. Tapas pasurot na matlatan iti kayat na Rigor. Ay ayatak ni Jinky, papa. Jak kayat ang mapukaw ko iti biyag ko. Anya. At dan tulad taguntaway ang makitak ti anak ko kani Maris. Magagaranak mo na makakita iti anak ko. No talaga kayat mo ang makita ti anak mo. Ipamuspusam. Di ka pa iturayan ka ni Jinky. Papa, Dapat mo talaga ayam kan ka ti anak mo. Ngem apay asininam ni Maris. Insukat mo iti may saman nala iti club. mabalin ka di papa. Saan tayo napagsaritaan dahil abanag? Lakaya kong Rigor. Kaya't kumata makita ti apo ko ka ni Maris. Kailiw kumati madaan iti apo ko. Papa, No saan ka kumaamaag na urnos lata kumati pamilyam. Ubag pa'y kumaitan ti apo ko. Nagaddayo ti na kay turongan ti matang mo, papa. Adalakit di pagparparikot, ha? Anya ti aramidam dito'y silid ko. Apaya. Di kan agsaupay. Nakitak ngamin anak kalukat ti ridaw mo. Iso si marikaklatan. Kaniya. Madlaw analiday ka. Kayat mo, taponasek ti liday mo. Kaniya. Kabailak nga ipaiday ta. Kasukat ti adto a kwartam. Umano ka. Balangkanti sa babae. Anya? Inawagan nak iti balang kantis. Umano ka dito'y silid ko. Ay, anya ti mapaspasamak kan ka. Ang kupit ti barukong ko. Gatanak. Hanggang sa... Natumban ti lakay. Anya ti aramidag. Ay, tulungan dak! Biyag ti tao. Makasawa mo kanon ni Guryo akasinsin mo, James, anak ka. Ne, kunak man no agbaken da jay nga insan minana. Mga sawa mo kanon. Asa ino ti asawaan na ngay. Katrabahuan na kano ija Manila. Aya, lumakayan na baro. Ng mga sawa pa ilang. Kaisumat siguro ti tiyempo na apanangasawa. Nala daw siguro ti tiyempo na. Oh, naimbaga no makaputot pa iday jay lumakayan a baro. Mabalin pa'y. Sambutan da. Oh, awan lat amukon. Ang asino nga tamit ti asawaan na? Ha? Agraraman mo day jay ang mga sawa. Apay akas la nasakit tinakam mo ang mga sawan di kasinsin mo. Imbis amaragsakan ka kumata makaasawan. Ay ko ha, saan mo ta? Ang biglaan mo't ngamin, di pa nangasawa na. Di pa ilagad nga ron nangasawa, iti ka umingan na. Sinayang na ti panawan.
Ay, Manong Rio, nagawit kayo magkayaman. Winisan. Ayun, ni Roda. Nobya. Hello, James. Kumusta? Nasayang mo ipag. Ipag ko na. Tadamag ko ang kalay sa akin iti mabiit. Winisan. So, nagawin kami, ta sikasun mi ti panagkasarme. Dito yun ti pagkasaran mi. Ta adayo ti lugar da Roda. Ay ko naman ang nasayat mo ta. Nakalagip ka mo dala mga asawa. Wan matayin saan. Tadyak kaya taglaklakay abarok. Nariga tagmay-maysa. Haw, awan lat mo kong dalay. Anyat liblib-yam lakay. Deja kasinsin ko Last trip lang arudin ti panangasawa na. Bumakit pa lang di asawa na. Katawanan na kanumat. 40 dadwa. Isumot. Bumakit mo ti kas tatawan kay. Di pala job ubing mo ti nasawa na. Apay aya apa kasi kuram dayta. Isungarod mati kayat na. Kasano na nga makaisambot iti anak no kasta. Awan Useless ti panangasawa no kasta lang. Napintas to pa di asawaan na nga uray bumakitan na balasang. Uray pintas namin pintas. Di mo't makaanak. Di useless. Kat, amom nga rod aya. Paliiwam no ngay may sambot dati may sa uno dua nga anak. Awan lat amukon. Awan na dyan kasinsing ko. Saan nagpampanunot? Umadan inti panagpas ngay mo dalay. Dakkelan ti tiyan mo. Wan nga rod nanang. Marigatan akpayan nga umangas no daduma. Gapot kinadakkel ti tiyan ko. Kan marigatan akamag na. Ala, sana bale. Tay pasgay bunton ti apokok balasang ko. Adanton anak yo ni James nga anak ko. Masikog mo't gam dyan asawa man yan, San James. Ay, wan, manong guriyaw. Umuna a baby mi dayjay. Kas asawa mi mo lang amin, hindi na panatawagin. So nga, italangag sikog ni bakit. Ay gat matayin san. At danton anak yaw. Una. Nudang kami, mangrugi kami pala amang bugal iti pamilya mi. Barang makaisambot kami, iti oray may sawan no duan nga anak. Aha, awan latam mo kon manong. Bumakitin di asawa. Awan ay, sana makaanak dayjay. Ha? Di ka madanagan. Tanusingin di pas ngayon di bakit ka. Ang punom di may isa. Anya? Guryo lakay. No kas pangarigan ta di ka maipaayan iti anak. Agbaaw ka di ti panagayat mo kanya. Sumapol ka di iti sabali ang babae ang makaipaay iti anak ken ka. Saan man atilay bagbagang bakit? Dinto agbaw ti panagayat ko kanya ka. Nauray di ta madani tanak. No saan ta maparamuran ni tanak, aklunan ta. Anya nga rod ngay. Ay, sapay ko mga rod at makaanakak pa'y guryo. Huwag nga rod ba kayo? Kat mo na talaga, ay aklunan ta na. Saan ko mga umdas dayta, apanggapuan ti saan ta pagkinawatan. Anay ko, nagsakit una yan ti tiyan ko, James. Ipanda ko ni Diyos hospital. Uwan, bakit? Agturong ka no dito ti pangiluganan miking ka. Basit lang nga ano sa bakit? Maulawak. Pagsipngat ti pa nagkita, James. Ay sus, patib karam ti pakinagam mo dali. Pangasim, kabalam dayta ha? James. Ala, mabit lang. Mangalak iti pang paypay ko kung ka. James, anak ko. Ay nangangabit sa matanda iti agina. Sapsapulan na ka ti doktor itay. Nakasaritak ti doktor nanang. Ang ngangabit ni Dali. Isma pinagpili da no sino ka no ti Salbarda. No ni Dali, wano ti anak may. Kahit, anya timbagam. Ti anak ko di pinili. Anya. Ay kaasimot to'y apok. Nasapa na ulila iti ina. Uwan nga ron nanan. Agam awan maramidan tayo. Talaga siguro nga ijayan ti pagpatinggan ti biyag ti asawat. Kaya tagyam anak. Taimpayan nak pa iti anak. Sabay api musay. Hala, napigsaak pa'y mo't anak ko.
Matulungan ka ang mga wawir iti apukok. Magipaglading ita kiti na pagtingda asawam, James. Agyaman ak manong kuryo. Ay, nasapa unay ana ulilat anak mo iti ina. Uwan manong. Hanggang saan na pala Tajak baybayan ti anak ko. Napatagunay ti anak ko kanyak. Iswa pinilik nga iso ti maispal. Minsan, Anak nga ti kapat ka na kanyak manong kuryo. No para kanyak. Napatpatag nga dayo ti anak ngam ti asawa. Iso nga urewan asawa. Basta ada anak ko. Jane, anak. Nakagraduar ka niti sekundarya. Ag-enroll ka to niti kolehiyo. Wen tatang, Anya ti kurso nga alaan to nga anak ko. kayat ko ti agbalin a nurse tatang. Wala, ikarigatan ka pagadalan. Basta matunoy mo ti arapahap mo. Wen tatang, kat agyaman nak no pagadalan dak. Una, tadyak kaya't ngagbanag kanto ang nakakaasi anak ko. Ipatpatag ka unay. James, ading ko. Napayagan ang nabalo ka. Balasitang hindi anak mo. Apay, awan ka din plano mga asawa. Mga asawa ka pa'y. Tapno, anda katulong kami tibiyag. Tsaka sa pulang ti asawa man. Adamo ti anak ko akabinadang ko itibiyag. Iso lang ti kapatgan itibiyag ko. Ngam kasapulang ba't ti kaduan saan? Saan itag nanayon kat adda itiputir mo ni Jane nga anak mo? Kanayon ko nga ibagay ti anak ko. Adi naktukang panawan. Kat nagkaribot adi nanto aramidan ti kasta. Kat may sa an mong ti asawa. Nuli na kamot may paayan iti anak. Ha? Saan kit din insan? Asinuntong iti mga iwan kan ka no lumakay ka. No awan anak mo. Iso ada kayo kit di iti asawa ti kaasi. Tawan to ti mga iwan kada kayo into nagkapsot kayo. Siyak nga eh. Adda di anak ko anam na ang mga iwan to kanya. Oh. Di kamot na ipayan iti anak insan. Dahil nga rod ka eh. Awan anak yaw. Iso ti bagbagiyo ti bagbagaan nyo. Sana siya. Mangampun kay Kidya iti pagbalinin nyo nga anak yaw insan. Ta siya, nakasigurado akon. Narabian ka man na nag-awid, James. Nag-overtime ka kadimanan, anak ko. Wala na nang. Masapul a dublag tagagat tapno mapaadal ko ti anak ko. Nagastos ngamin ti kurso ngayon nala na. Di mo una ibusor ti bagay, anak ko. Aginana ka mat. Basit sa mo ti inanamon. Kabailak na nang. Gundawayak tagtrabaho ta na pigsak pa eh. Kentap no mapaadal ko ti anak ko. Mala, sapay la ko mga ronda makaturpos di anak mo. Nakapsutak mga minan. Di kan matulungan nga trabaho. Adon ti marikrik nak iti bagay. Umada din sa amat ti hapit ko na anak ko. Makipagladingit kami bayaw, natayan na anti. Uwan nga ron manang roda. Bakit nga minan? Kan nakapsutan. Wan nga rod, ngam biglaan mo ti papatay na. Nasurok ang makalawas anak sakit. Inlaylayo na matan. Sa bagay, mapantay amin dita bayaw. Nagasat kit din ni anti at nadanon na ti kasta atawon na. Uwan nga roda. Ang pulimi nga minti at idog tibiyag na ipag. Iso apat check at tumawid akmat kadananang. At idog mo tibiyag ko. Agluto ka man. Magsapa pang rabyan dahi ta? Pakaldawak pa ilang dahito manong kuryo. Kasangsangpot ko ngamin. Alay, naglalawin nga. Awan na luto. Iso kapilitan nga agluto akpay itikanek. Awan ba't nga minan dahi di antia para luto yun? Uwan nga ron. Baka pa ikawang matikawan dahi dinanang. Kulak tumot nga mingin ka mga asawa ka manayin. Tapno, ada para luto kan para laba itikawas mo. Tanga isang kaulit mo dito nga ibaga. Ulit-ulitak mo't nga ibaga manong kuryo. Anaan mo mo't ti asawa, no di nakamot maipaayan iti anak.
Ah, anak, ti kapatgan iti pamilya kunak manen. Amo ka pang pangagan na kinsan. Ngaburay awan anak mi itasawak. Naragsak kami lataman. Aha. No siya, saan nga agbalin ti kasta? Sukat mo kinti di asawa ma. Ah. Mangsapol ka iti ubing. Daytay maipayan na kay ti anak. Ay san, tiyak maramid na tayo san. Patpat gag-unay ta asawak nga urawan anak may. Asinun to nga ro, ti mga iwan kan kain ton kumapsot ka. Mawan anak mo. Awan na. Agbalin kan to anak kakaase, manunguryo. Kuryo lakay ingkang digusan. Tapno masapat amang lukat ijay pwesto. Tane, Sabado ita. Sigurado nga adu taggatang itilako ta pa sa lubong. Sika ngay bakit? Nakadigos kan. Wen nasapa ka nagdigos itay. Sige nga ron. Inakagdigos Tas sa tamanganin, bakit? Roda bakit? Bariam da ito 50 ti bariam. Wen lakay, adtoy. Ado ti tao bakit? Iso nga agalibtak ka. Tama nga numatakawan tamanay. Ay, huwag nga rod Ang dadag iti agala itilako adi da bayadan. Gundawayan dati kinaado ti customer. Huwag nga ron bakit? Dagiti agnamnam ay at tao. Nairigap kong ti pwesto ta bakit? Ado, tinalakwan tayo ta. Basta weekend, ado ti customer ta. Wen nga rod. Ay naimbagta daday ti pwesto a pagtataudan ti pagbiagta niya. Huwag nga ron Naibag ta nagatang ta idi daytoy. Naragsakak, taurewan anak ta. Mayat latta, tilinangin ta. Gapu tagin inayata lakay. Gawit ka, manunguryo? Ni James. Mapantan, ditan kasarita ti kasinsin mo. Ha? Sigurado apabainan na tamanan daytan. Baybayan ta ano niya kaya nasawan bakit ako mga agsaw-sao. Ay, kastalatan ti ramid yung agasawa, manunguryo. Manang Roda. Agkuy-kuyog kayo latan, ngem awan mat bako nga anak yaw. Awan inspirasyon yaw, agbibiyag. Ay. Inspirasyon may titunggal may saan. Kan siyempre, ti Diyos, ti kang runaan ng inspirasyon may agbibiyag. Saan man natila pangiturturo nga iti saritaan insan? Angim sa bagay, ang damat kit di tingwin nyo di balayo Isudan ati kaslanak yaw. Iso na lang, awan serpina. Ngamin, awan maitulong dagi jay adingwin nyo intun bumakit kan lumakay kayawn. Di da kayo mataripato. Saan nakas kanya? Anak, timpang pangrunak, saan nga asawa? Pinag-aadal ko ti anak ko. Kat ita, adan trabaho na. Kat isun timang tutulong kanya. Ay kat, nagasat ka James. Tada anak mo. Ngamkit de, sanda ka nga apalan. Maaklon may noawan anak mi. Tinapatag, agbinbinadang kami nga agasawa. Tatang, saan nakakontento iti sweldok diti Pilipinas? Iso nga abroad. Anya? Dakdakkel ngamin nga adayo ti sweldok iti abroad no iti pangipakatak iti inadal ko. Ay kat makamu ka anak ko. Adakan ka dayta. No niya ti pagragsak ang mga ramidain. Nakasuporta aklat ta anak. Hello, anak. Kumusta kan ngay? Ita ka lang manan ngay mawag. Wen tatang, tani. Busy aki ti trabaho. Ado ka na yung ti pasyente may dito ospital. Ay, kasta ka de. Kaano ka ngagbakasyon ngay? Ay, jak pa yan mo tatang. Ganwan gayam. Di ka ito kumamakmaklatin to nagawid ka. Tandan to kadwak ng agawin. Sino? Di foreigner anobyok, tatang. Nukasta adan nobyom, anak ko. Adan, ngam saan pa nga ito ti panagawid mi? Mabayag pa'y siguro? Kan plano ming daan kasar iti nobyok. Aniya? Di ba't insan mo ti malabasan da iti kalsada, lakay? Agpailin samet. Ilugan mo, lakay. Uwan bakit? Insan James! Papanam! EJ Limanong, ina ko magpa-doktor. Ngamawan mauray ko alugan. Umoy kalumugan na insan! Agpaili kami! Kastaya. Ay, sige man nga rod.
Katagyam anak. Nala, mangan kalaang bayaw, di kag babain. Da kami tagbayad iti kanan tayo dito restaurant. Agyam anak, tayo librida ka. Apay, anyat sakit mo aya bayaw. Agkakanat. Masadutak ko ma, nagpa-doktor ta maulawak. Nga mo kasapulan mo't. Ay na, rumbang kuma, nga takadwam arumrumwar kan magmagna, no kastang agul-ulaw ka bayaw. Huwag nga rod, nga awan mo't mayaban na kadwa. Narigat nga magpaiso ti awan kadkadwa na. Sana kaskada kayo. Ano, tarik na ti may sa agbinadang kayo. Ah, Bidot ganting bagak iti. Pudno nga danak ko. Nga madamot iti adayo. Kan manipod na kiasawan. Man manun nga bakasyon. Sag paminsan langin nga umawag. Tabi siya kanayon iti trabaho na. Insan, talaga ka di nga ijayin abroad ti pag naitanda. Uy, isan. Tada balay tayo siya bro. Anyat amom ngay. Amangan nalain na kanto di anak mo di abroad, insan. Adayo mapasamak ti kasta insan. Istrikto ti asawa na. Di na kayat nga adda sa balya ka balita. Huwag mo katulong kat di na kayat. anya. Isu nga ay ayak ti bagik. Agmay-may sa akon. Nagrigat ti awan kat kadwa na. Ala, insan. Noon na may tulong may. Ibagam lang. Agkakaruba tayo lang, mate. Umay ka lang tayo di balay no kaya't mo ti ada kasarsarita na. Uy, manong. Talaga kasta teramidak. Makikaarubak lata na. Tapno dalat na makasarsaritak. Sorry Ngayon palpalastog ko idi ti kadat anak ko. Inuy-uyaw kay idi ngawan anak iyo. Ala, di ka nagsangit, bayaw. Napalabasan da ita. Mababay nak ngamin. Gapo ka nagijay ngayon bagbagak. San kaya nga itag nanayaw. Baka din natin anak mo. Panawan ng tulat at itadakil na. Ta siyempre, bang bukol mo't itibukod na pamilya. Malain san. Di mo na ayin ti bagay. Adda kami ang kadwam. No kaya't mo, umay ka nagnag di balay may. Ay, sana nakababain. Ano saklatan ti agmay-may sa manong guryaw. Biyag, di tao. Ang kupit ti baroko ko. Marigatan na. So! Natumban ti lakay! Anya ti aramidag! Tulungan, dak! Sana ang naisamput pa iti biyag ni Papa dito ospital. Natayan ni Papa. Gapoy ti pan nakaatake na iti puso. Saan ka man nga overacting, Rigor? Natayon ti amam. Awanan ti maaramidang pay nga oray agsangit ka. Anya! Diyak kayat ti agtali na dito'y ospital. Kayat kung ti agawid. Sikan ti makaammo iti bangkay ti amam. Papa, pakawanan na ka. Sa pala ko mata mapakawan na ka nagiti nagpasulak. Diyak malala kapag kintaw iti pamakawan ka lang kahit iti bibiyag ka. Nagsakit na ito may pupusay mo, Papa. Mapuppukaw na iti alahas kan kwarta ni Papa iti Serena. At dalakit din ang takaw ka nagijay. Sana siyak ti pagdamagam iti dayta, Rigor. Saan laang asyak ti tao iti daytoy abalay. Adapay dagiti doa babaunan. Anya, Dagiti babaunan day di papam ti kasaritam. Patsyak nga isulat ti nagtakaw ka dagiti alahas ken kwarta ni papam. parakunak. Saan ang maaramin dagiti babaunan ni Papa ti agtakaw? Nabayag na na pagserserbian ti amak. Kat? Asino kumangarod ti nang takaw?
Alangan mat nga da simrek asabali a tao dito'y balay. Oh, Nasyak ti sika. Papanawa mo dagiti babaunan. Taawanan day di papan. Awanan ti serbida iti daytoy apagtaengan. masansan ti irorwar mo, Jinky. Sa dino ti papapanang. Saan mo kontrolado ti biyag ko, Rigor? Mapanak iti kayat ko apapanan. Anya? Diyak kayat ti tinur ti panagsarsarita ma. Pudno mat, Rigor. Mapanak iti kayat ko apapanan. Awan ti karbangam amang lapad kanyak. Anya? No kayat mo anasaya at lata ti relasyon ta. Di mo kumalapdan ti kayat ko. Agre-ring ti cellphone mo. Oh. Apa di mo sumbatan? Ah, Asino day tanga umawawag ka? ako Mutoy day ta cellphone. Ay, saan? Di mo alam ti cellphone ko, Rigor. Nakan ti lalaki ti agparparang iti screen ti cellphone mo. Asino day ti lalaki? Asino? Okay. Boyfriend ko. Napnak kan? Awanan kay ti bain. Tinumpanak. Awanan kay tibain, Rigor. Manangan lilaw ka, babae. Lino ko naklang. Saan ka nga ay ayatan, Rigor? Kwarta laang ti kayat ko kan ka. Gapo iti daytoy apan ang pasakit mo kanyak. Panawan kan. Anya? Di kan kasapulan pa'y, Rigor. Nauma akon kan ka. Masakit na ito yung naramid kanyak ni Jinky pare natin. Nagsakit. Ita, makarignakan iti sakit. Nagbalatag matlakan ka ti inaramid mo iti kan ni Maris nga asawa. Pare, Jay ideal woman mo. Nagbalin abangungot iti biyag mo. Insukat na ka iti sabali a lalaki. Kinamangan no iso tinang takaw kadag iti alahas kan kwarta day di papan. tiyawanan pa'y na babae. Tilang may bagak ita. Urnusan ti bagim. Mga barwanan kan pare. Kablaawan ka, Junjun, anak ko. Naggraduar ka ni iti college. Agbalin kanton ang maestro. Wala na. Agyaman akmat iti anos yun ang paadal kanyak. Sayang, no si bibiyag pa'y kumaray di lola. Naimatangan naman ti panaggraduar ko. Sigurado ang maragsakan mo't day olam, anak ko. Utang ko na imbaganakan ba iti kada kayo nanang. Isagot ko kada kayo ti day di lola ti panagturpos kon iti kolehiyo. Agyaman lagi ti panagsarong karmo kanyak di ti balay pare natan. Madanaga na. Iso sinarungkaran ka dito balay mo, pare. Duwang aminin alawas adi ka makuntak. Pare, Nabaybayamon ti baging pare. Di kan sapay magmanganan. Nagkutong. Aguyak ka pa yan. awan ganas ko amangan. Gapotag may saak pat lang agbibiyagan pare natan. Di mo sawan ti kasta, pare. Pare, Agluwa ka mutan. malagip ko lang amin tinaglabas. Kumusta nga taitan da Maris kan ti anak ni. Takpag tibasol ko ka ni Maris. Pinanawa kay di amasigog. Nagpakpakaasi ajak pampanawan. Pare. Amok anasakitan iti dahi di apanawan. Kaslaawan la kanyak ti panangisilak ken ko ana. Kaputan ako laapan ti panunod ko. Nagpailoyo sakit iti kinaimbag ng pagpakita hindi kanyak ni Jinky. Saan pa yan naladaw ti amin, pare Rigor? Mabalin mo pa iti daw iti pamakawan ka ni Maris. Nabayagan na panawan tinaglabas. Awan matan ti damag ko may papan ka nakwada iti anak mo. Ang mga nandamat sa bali a pamilya ni Maris. Mabayin akong nagparampay kan ko na pare. Pare. Pasol ko ti amin. Pagbabawiyak itanday to eh. Apay anaramin ko ti kastoy ti pamilya.
Itay mo pa'y akit kita, Angela, kay anak katugaw iti saan unay nga dayo. Friend, Kanaya na makitak day ta ala kaya nakatugaw iti day ta awanda. Nakaladladingit ti rupa na. anya? Tunggal mapanak diti plaza. Makitak man day ta ala kay. Langana tinaliday. Friend, Tinasayat. Asitkak day ta ala kay kat kasaritak. anya? Sigurado ka, friend? One friend. Amang ano kasapulan na lang ti kasarsarita. Sige, makaamu ka. Umuna akon nga agawid iti balay mi. Ang mga nuur-urayan nakmatan ni nanang ko. Sige, friend. Total, nalpas matan ti aramidan ta diti sentro ti ili. Inaklabit ka sarsarita day ta alakay. Ay bagang oras yo, tata. Ay bagang oras mo mat baro. Kanayan kayo nga na makita nga may maysa. Ken nalitay kayo, bayat nagtugtugaw kayo diti plaza. Imo si Degak. Kaamangan ko nak no kasapulan yung ti kasarsarita. Madlaw kami ang naliday kayo. Barok. Kung kaya, siyak ni Junjun. May sak aman nursoro iti public school iti dito nga ili. May sagagayam ang maestro, sir. Siyak mat ni tatam arigor. Di nakawagan iti sir, tatarigor. Junjun, kunamlatan kanya. Sige, Junjun. Tata, at dalakit ipagparparikutan nyo. Kasi tinakunak, ang mga no kasapulan nyo ti kasarsarita. Ket babanday ta, malaganan ti barukong nyo. Si dadaan nakadungag ka na kayo, tata. Apay adi mo matan garawan ti kanam, Junjun anak ko. Kunak man numabisin ka, iso ang nagluto ak adagos iti pang malamanta. Pasensya kayo, nanang. Napanunot ko lang kami ni Tata Rigor anam amok iti plaza. Ha? Rigor kunam anak ko. Una nan. Naging ministorya kami iti plaza. Nagkasanggayan tinapasamak iti pamilyana. Ha? Isumot la kano ti makagapo. No apay anarakrak ti pamilyana. Iso analaos kano itan ti panagbabawi na. Anya? Uray saan ko akap-kapin ano. Makarik na ak iti asikan ko ana. Gaputan nalaos ti panagbabawi na. No apay kano apinanawan na ti masikog nga asawa na. Anya? Agmay-may sa kano itan ni Tata Rigor. Gaputan na bayag mo na panawan asininaan tinang loko mo't lakin ko ana. A live-in partner na. Anya? Masansan kayon nga agsarita kin ni Tata Rigor. Anam amom ijay plaza, friend. One friend, nagbalin ka no pa yan nga ayuyang na di plaza. Agpag na iti parke. Tapno mawat-wat ti bagina. Sa bagay, kasta talaga ti aramidan dagiti daddo maa senior citizen. Mapandaagis tambay ijay plaza. Ken agpag na pagnadamatan. Amon friend, naglagaan tiriknak ni Tata Rigor. Kasla na bayag kami nga gamam mo. Kasta ka di, friend. One friend, itinabita panawan na panagamam mo mi. Nalagaanan tiriknak ken ko na. Nang rona, ket naamak pa yan ti istorya ti biyag na. Hindi pala kano akayat na sapulan ti asawa kan anak na. Ngam adda pa nagdwa-dwa na. Kaamangan kano no addan sa bali a pamilya ti asawa na. Friend, Numagasa ki di plaza kalpasan ti trabaho ta dito pagadalan. Bareng adda manen ijay ni Tata Rigor. Kunakon kat nga da kayo pala dito plaza, Tata Rigor. Si Kamad Gayam, Junjun, Barok. Malaman, ngam adda kayo pala dito plaza. No kaya tiyo, itulod kayo ni di balayo. Sa anak pa'y gagawin, Barok. Sa maysa, awan matlat awidag iti balay. Gaputa ag may sa akmat nga rodan. Tata, adala nga maburi nga kay balay. Kay kayat kun dito gaputa ado ti makit-kita. Kasta ka di, tata? Wen, Junjun. Kinapuno na.
Nabayag ang panawan asa anak anagawin iti daytoy nga ili. Nabayag anag naidak iti syudad. Ha? Adamat labalay ko iti daytoy nga ili. Nga iso ti pagnana na kita. Nagsumliak. Dapat kayat ko na alagi pa yung tinapalabas mi iti asawa. Tata, nalawa na ito nga ili. Kan nalabit, agnanaag pa na iti dahito alugar ti asawa. Anda na unang arasol, no apaya kanayon at nagistambay iti dahito alugar. Agpaspasara kak, na barang makita dito iti asawa, kan ti anak mi. Tata, umdasan kanyak nga makita kita. Kaputa mabainak matan nga parang. Dakkel ulay ti basol ko. Siguro, baro, wano balasang matan ti anak mi. Sana ka mariro. Katawanam ti anak ko. Tata, lakaya ko. Sakbay ko mga ipulang ko ti bulot ko abiyag. Makitak pa hindi kita kinak. Di kayo mapukawan iti namnama, tata. At nakaasi ti Diyos. Makita yung tungot lang ti pamilyayo. Barok. Ay, tinasaya, tata. Ikuyog kayo ti balay mi. Tapno maamamuyo mo't ninanang ko. Agpasyar ka. Anya. Asidag lang ti balay mi kaninanang ko dito ili. Mapalin na pagpagnaan. Ngam, adamat di ko check apagluganan tayo? Sigurado ka? Akayat nak nga ipasyari di balayo, parok. Kung tata, da kami lang kaninanang ko ti agnana di balay mi. Kasta ka di. Kinapuno na, kagat gatang mi lang na di abalay kaninanang ko. Inla ko ngaminan ni nanang di family house da. Iso nagdapat kami matan iti sentro. Kan as-asidag iti pagadalan na pagisursurwak. Kas tagayam, barok. Wala, sumurot kayo kanya kiti balay tatarigor. Tapno maam-amuyo mo't ni nanang ko. Agyamanak iti dahito akape, John Barok. Naalam ti husto at timpla akayat ko. Agyamanak ta nagustuhan nyo ti templak, tata. Nalawak na pintas ti balayaw. Nagdalus pa eh. Kasanumot namin, naggagat launay ni nanang kong agdalos. Di na kaya ta nakarugrugit di ti balay. Kasta ka di, nasimpad lakit di ti inam. Gaputa pinadakkel na kaanasaya ta tao. May saka pa yan na profesional. Talaga nasimpad ti inak. O rin no single parent na aramid na latta timang paadal kanya. Kasta ka di. Uwan tata. Ado ti sakripisyo ni nanang anang padakkel kanya. Ne, anday tamat gaya man ni nanang. Simbang pwede. Adamot gayam sa nga ili, manak ko. Rigor. Maris. Sika. Mabit lang nanang. Agam-amu kayo kanita tarigor? Junjun, papanawon da ito'y atao. Pangaasim anak ko. Anya? Basta papanawon da ito'y atao, Junjun. Diyak kaya't amakita da ito'y atao. Saan? Di nagpapanawan, Maris. Kaya't kadyasawan da ito eh. Ani Junjun ti anak ta. Ha? Anya ti kaya't asawan da ito nanam? Ibagam tagpay so, Maris. Ni kadi Junjun ti sikukbo iti. Pumanaw ka, Rigor. No di mo kaya't ti pumanaw. Mangayabak iti pulis. Kat ibagak amang riribok ka. Itay pa yan nakapano ni Tata Rigor nanam. Agpudno kayo kumakanyak. Isok ka di ti amak. Wan, anak ko. Ni Rigor ti amam. Anya? Lukas na nga ron.
Kinaulbud lang ti imbagayo ti kanyak. Anabayagan anatay ti amak. Pakawanan na, Junjun, anak ko. Naibagak laday jay, gapo iti gurak kan ko na. Nasakit anak iti husto. Pinanawan naklatan ti amon. Kat insukat nak iti sabali ang babae. Nanang, Nagpakaasiak idi adinak pampanawan. Ngam saan adimngag. Pimanaw lata akaduan na ti babae na. Pulos adinak impangang ni Rigor. Isuan namin pinsan matan alinipan ko. Diyak kayatan amakita pa'y dayjay at tao. Naimbag nga oras mo, Maris. Nathan, Namuha ka ni Pare Rigor ti pagnandadan nyo. Isungay mayak adagos. anya, Kinapudno na, napatagti bagakan ka. At da ita iti ospital ni Pare Rigor. Kat agngangabitan kan patay. anya, Nataningan ti biyag na gapo iti lang kanser. Komplikado ti sakit na. anya. May salang ti kidkid daw na kanyak. Ti panagkid daw na iti pamakawan. Sakbay nga ipulang na ti bulod na abiyag. Ang iyang manak. Sinarong karandak di hospital. Maris, Junjun ako. Rigor, Tata, Junjun, anak ko. Pakawanan dak. Takal, tibason ko ka na kayo. Sabay lang ko ba na mapakawan dak? Napayagan na panahon ang pinagpabawiyak sa amin. Rigor, Kaya't ka di asawan si panagluwam. Ang napakawan na kon, Maris. uwan na Rigor. Napakawan ka. Ang iyang anak, piti pa ng pakawan mo. Kanya. Mapalit kani. Arakopan kayo nga ginap. Iti ba? Udi akong taway. Uwan na Rigor. Arakupan da ka. Arakopan na ka, tatang. Iba't patig kayo. Kanayon niyo. Lagi panday sa... Iba't patig kayo. Ha? Nagsalungay nga yan ni tata. Diyos ko. Natayin ni Rigor. Tatang, no kaano anam-amo kayo? Isupay tipo po sa iyo. Apay pinanawan na kami manan kaninanang, tatang. Adto ay dagiti dokumento kan kasuratan ti sanikwa day di Rigor nga amam, Junjun. Si katimang tawid ka dagitoy, anak ko. Nana. Apay, nana. Anya ti kayat asawan ti panagsan na ayo. Simken la iti isip ko tinapasamak iti pamilya tayo, anak ko. Uray kaskasano, nalaganan mo't la ti barukong ko. Gapo iti panang pakawan ko iti day di Rigor. Di kayo una yung nagpanunot, nana. Mga barwanan tayon. Itanam tayon itilipat tiba-tibat na napasamak iti biyag tayo. Junjun, anak ko. Di kayo tanang. Adda aklang ditoy. Di kayo tupulos baybayan. Gapu ta ipat patig kayo unay-unay.